Chevrolet Aveo. Este ruido que produce esa falta de lubricación hemos procedido a desmontar la culata. Este motor sufrió recalentamiento total, la falta de lubricación y refrigeración. Más adelante veremos qué es lo que pasó dentro del motor. Esto es lo que encontramos, una bolsa plástica en el colador de bomba de aceite. Esto nos permite lubricación adecuada, obstruyendo el paso de aceite. Así es como quedó los metales de bancada de cigüeñal a causa de falta de lubricación. Hasta el momento no me explico cómo llegó esta bolsa plástica dentro del motor.